أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. ТӀаккха شرح لمعة الاعتقاد, Ибн Къудама ал-Макъдисичо дина долуш долу. Цу тӀе шайх Ӏусаймин, рахьимахуллах, цо дина долуш долу шархьанца хӀара дӀадоьшур ду вай Дала мукъалахь. يقول المؤلف: فصل في ذكر بعض آيات الصفات. Фасл ду хӀара, цхьадолу АллахӀан сифаташкахь долуш долу аяташ хьахдаргахь. فمما جاء من آيات الصفات. АллахӀан сифаташ дуьйцуш даьхкинчу аяташах ду. قول الله تعالى, Делан дош, Дала Ӏазза ва Джалла шен сийдолчу Къуръан чохь аьлла долу: «ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام». Сурат Рахьман чохь: «كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام». Дала хьан мел кхоьллина долуш долу хӀума вайна ма-хаъара дӀадер долуш ду. Шен чаккхе йоцуш, шен юьхье йоцуш, даиман хилла верг, даиман волуш верг, даиман вуьсун верг, ша мел долуш долу хӀума дӀадаьллачул тӀаьхьа а хин верг АллахӀ ву Ӏазза ва Джалла. «كل من عليها فان», боху Дала Ӏазза ва Джалла, хӀокху латта тӀехь мел долуш долу хӀума, ша хьан мел кхоьллина долуш долу хӀума лийр долуш ду. «ويبقى وجه ربك», аьлча, Дала Ӏазза ва Джалла хьо хьакхоьллина волуш волчу, масалан, АллахӀан юьхь юьсур ю аьлча, цунах лууш дерг, масалан, АллахӀ вуьсур ву бохург ду. Делахь АллахӀ воцург шадерг дӀадер ду боху маьӀна ду цуьнан, делахь а АллахӀан юьхь бохуш йолу сифат ду. Цунах адаман дагадаа мегар дац, адамийн санна юьхь ю аьлла, я адамчунах тера ду аьлла, я адам цунах тера ду аьлла, я юьхь бохуш долу вайна йовзуш йолу юьхь ю аьлла а. ХӀунда аьлча и сифат оцу мавсуфега диллина ду, АллахӀега, оцу затега, АллахӀега диллина ду иза. Вай хьалха вай къаваӀидаш хьаха ма-ярра, АллахӀ «ليس كمثله شيء», цу АллахӀех тера, цуьнга тера цхьа а хӀума дац аьлча, дӀадолу иза. Цу Дала хьакхоьллина долуш долчу цхьана а хӀуманах цхьа а хӀума оцу АллахӀах тера дац. Я и АллахӀ вац ша хьакхоьллинчунах тера. Йоккха башхалла ю царна юкъехь. Делахь оцу сифат маьӀнах иман дуьллу вай, цунах теша вай, цунна исбат йо вай. Хьакъикъатан, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьакъикъатан боккъал АллахӀ хиларх тера, боккъал АллахӀе цо шен ду аьлла долуш долу сифаташах теша вай. Хазар, гар, къамел а, Ӏилма, хаар санна, ницкъ кхачар санна, боккъал ду-кх АллахӀе и сифаташ. Иштта АллахӀ шен ду аьлла сифат иза хьакъикъи ду. Делахь а такйиф ца йо вай цара, бакъо яц вай, иштта ду и аьлла, и дийца. Я тамсил ца йо вай, хӀокхунах тера ду, я ташбихӀ ца йо вай, я ва таӀтӀил ца йо вай, я тахьриф ца йо вай. ТаӀтӀил бохург цунна инкарло яр ду, тахьриф бохург и шен долчу маьӀнин тӀера хийцар ду, кхечу маьӀнинашка дахар ду. И дер дац вай. Теша вай цунах. Муха аьлча, и муха бохург хууш дац вайна. И Ӏилма АллахӀегахь ду. Амма вай теша оцу сифатах, Дала Ӏазза ва Джалла, цуьнан тафсир дина Ибн Касира ма-аллара: «يخبر تعالى أن جميع أهل الأرض سيذهبون ويموتون أجمعون». Стигланашкахь, лаьттанашкахь мел долуш долу хӀума дӀадер долуш ду, лийр долуш ду. «وكذلك», иштта, «أهل السماوات والأرض إلا من شاء الله», иштта стигланашкахь дерш а, АллахӀна лиънарг доцург. «ولا يبقى أحد سوى وجهه الكريم». Бохург ду, цхьана цхьа а сий долуш волчу оцу АллахӀ, масалан, юьхь бен, кхин цхьа а хӀума дуьсур дац аьлча. АллахӀ вуьсуш ву. Дала, масалан, шен юьхь аьлла сифат шен затах, шен сифат царна, шен сифатца, шен зат хьахийна Дала Ӏазза ва Джалла. Байхьакъис и ма-аллара иӀтикъад чохь: «فأضاف الوجه إلى الذات». ВажхӀ, юьхь бохуш долу сифат затега идафа дина Дала, цуьнга диллина, «وأضاف النعت ذو الجلال والإكرام», сийлаллин да хилла йолуш, сийлахь хилла йолуш йолу аьлла. Оцу юьхьана дина долуш долу и сифат, и наӀт, «إلى الوجه», юьхье диллина цо. «فقال ذو الجلال والإكرام», аьлла. «ولو كان ذكر الوجه», сифат хиллехьара, «ولم يكن للذات صفة», оцу затан сифат доцуш, «لقال ذي الجلال», аьлла дара. Бохург ду: «كل من عليها فان ويبقى وجه ربك», аьлча. ХӀинца и «Зул-Жалали вал-Икрам» бохуш дерг оцу АллахӀа шен юьхьана йина описание ю. Сийлахь хилла йолу аьлла. АллахӀо и «Зул-Жалали вал-Икрам» бохуш дерг шен затан деш сифат хиллехь, наӀт хиллехь, «Зил-Жалали вал-Икрам» эр дара бохург ду цигахь. Цундела цо «Зул-Жалали вал-Икрам» аьлла оцу юьхьана и сифат дича, «علمنا أنه نعت للوجه وهو صفة للذات». Вайна хиъна и «Зул-Жалали вал-Икрам» сийлахь хилла йолуш йолу оцу юьхьана и цо аьлча, вайна хиъна и «Зул-Жалали вал-Икрам» бохуш дерг оцу важхӀан наӀт дуй а, и важхӀ оцу затан сифат дуй а хиъна вайна. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен юьхь ю аьлла. شرح. ذكر المؤلف رحمه الله من صفات الله الصفات الآتية، وسنتكلم عليها حسب ترتيب المؤلف. ХӀокху муаллифо хӀара жайна яздинчо уьш хьаха ма-дарра дистхир ду вай. أولا صفة الوجه, юьхь бохуш долу сифат. الوجه ثابت لله تعالى بدلالة الكتاب والسنة. ВажхӀ, аьлча, иза АллахӀан и сифат сецна ду Къуръанца а, суннатца а. Къуръан аят вай хӀинца дийшара: «ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام». Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу хьадис СаӀд ибн Аби Ваккъасега: «إنك لن تنفق نفقة», ахь сагӀа лур ма дац, «تبتغي بها», ахь сагӀа далар хьуна лаа а лууш, ахь хьуна лаа а лууш, «وجه الله», АллахӀан юьхь бохург ду, АллахӀан дуьхь бохург ду иза, делахь АллахӀан юьхь аьлла сифат Пайхамар хьахийна цига. Делахь Делан дуьхь боху маьӀна ду цуьнан. «إلا أجرت عليها», хьуна цу тӀехь ял луш бен аьлла. متفق عليه ду и хьадис. وأجمع السلف, хьалха дӀабахана сахьабаш, царел тӀаьхьа берш, церан новкъахь берш, уьш берш бахана, على إثبات الوجه لله تعالى, важхӀ бохуш долу сифат и АллахӀна и сацадара, فيجب إثباته له, и оцу АллахӀна и сифат исбат яр, и сацадар важиб ду, بدون تحريف, тахьриф доцуш, вай ма-аллара, и дош хийцар доцуш, ولا تعطيل, дохор доцуш, ولا تكييف, куц хӀиттор доцуш, ولا تمثيل, тардар доцуш. И хӀумаш дӀадовла дезаш ду. وهو وجه حقيقي يليق بالله, цу АллахӀца томехь ма-хиллара, йогӀуш ма-хиллара юьхь ю иза, хьакъикъи йолуш. Делахь вайна, вай даиман ма-аллара, уггарел хьалха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цо шен ду бохуш долу сифат я адамичунах тера хилар, я и санна хилар, оцунах дог дуьллуш ду вай. Иштта дац иза: «ليس كمثله شيء», цу АллахӀах тера цхьа а хӀума дац. «وهو السميع البصير», и АллахӀ хезаш, гуш ву. АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу аятехь ша хьакхоьллинчу хӀуманах ша тера вац аьлла, ша хьакхоьллина хӀума цхьа а шех тера дац аьлча, Дала Ӏазза ва Джалла ша шен сифаташна, самӀан, хазарна, басарна, гарна исбат ю, сацадо. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла адамийн хьокъехь ша аьлча: «ولقد خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه», адам кхоьллина ша хин тӀадамах, амшаж бохург зудчуьнан боьрша вовшах ийна хин тӀадамах адам кхоьллина ша иза еа зуьйш, ثم جعلناه، وجعلناه سميعا بصيرا, и адам хезаш, гуш дина ша боху. Оцу АллахӀо шен ду хазар, шен хезаш ву, ша гуш ву аьлча, оцу АллахӀан сифатий, хазарий, гарий, адам Дала Ӏазза ва Джалла ша хезаш, гуш кхоьллина аьлча, оцу адамийн хазарий, гарий юкъехь цхьана цхьаъ сходство, подобие яц, тера дац адамийнарг АллахӀачунах. Тера дац иза. Значит, АллахӀе Ӏазза ва Джалла хазар, гар, и АллахӀ цуьнан сийлаллица догӀуш ма-хиллара ду цуьнга. Адамийн гӀийла хиларе тера, гӀорасиза хиларе тера а, вайна ма-хаъара, адамица догӀуш ма-хиллара гӀийла ду. Цхьа а таро яц царна юкъахь. И санна кхидӀа долуш долу сифаташ. АллахӀу Ӏазза ва Джалла сифату зат олу хӀокхарех, юьхь аьлча, куьг аьлча. И сифаташ АллахӀо шен ду аьлча, адамегахь и хиларх, адами санна ду и аьлла я дага да мегар дац, я адамичунах тера ду аьлла и дага да мегар дац, и коьрта чу даийта мегар дац. Иштта дац иза, и муха ду ца хаьа вайна. Цунах теша вай, цуьнан маьӀнах теша вай. АллахӀан и сифат исбат йо вай, такйифи, тамсили, ташбихи, таӀтили и дӀадоккху вай. И хила йиш яц вайгахь. وقد فسره أهل التعطيل, и таӀтил еш болчара, بالثواب, мела бу цунах лууш берг бохург ду, ويبقى وجه ربك аьлча, масала, мела боцург кхин хӀума дуьсур дац аьлла, кхана долуш къеман дийнахь, масала, шадерг дӀадаьлча, стигланашкара лаьттанаш дӀадаьлча, мела боцург хӀума дуьсур дац, Делан дуьхьа динарг бен хӀума дуьсур дац. Оцу таъвил дечара башха-башха, масала, таъвилаш дина цара. Делахь а вай таъвилаш, ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат, масала, цхьа тӀетовжийла йоцуш, я хьалха дӀабахана салафаш таъвил дина меттиг бацахь, таъвилаш деш дац вай вешкара. Цундела вай оцу Къуръан чохь Дала хьа ма-аллара, цунах тешаш ду вай, цунна исбат еш ду вай. Масала, юха а ахьлу таӀтилега бах ас, ахьлу таӀтил, масала, хӀара санна долу цхьа къамел хезча, церан коьрта чу догӀу и хьалха, масала, оцо АллахӀ адамех тарвина олий. Хьаша лиллахӀи, и цуьнан проблема ю иза. Цуьнан жахӀала ю иза, цуьнан хьекъал галдаьлла хилар ду иза. Къамел къегаш, кхеташ ду-кх тахана вай деш долу. Масала, ахь АллахӀан сифат ахь аьлча, и сифат адамегахь и санна долу сифат, хӀокху меттичиг тӀехь вай хьадуьйцуш даиман лаьтташ ду хӀара. И адамегахь и сифат хиларх, и АллахӀичунах тера дуй, иштта АллахӀи санна дуй, я АллахӀичунах тера дуй, я АллахӀ цунах тера вуй бохуш долу и маьӀна ца долу цунах. И вайна хаа ма хаьа иза массарна а. ТӀаккха цундела Дала Ӏазза ва Джалла, и самӀехь, басарехь вай масал ма даладара, АллахӀи ду аьлла долуш долу сифат, адамичунах тера ду, адамийн санна юьхь ю аьлла долуш долу хӀума и дагадаийта мегар дац. Амма и юьхь хьахийча, масалан, цхьаммо олу шена иштта кхин юьхь ца йовза аьлла. ТӀаккха цуьнга ала деза, хьо мушаббихӀ ву ала деза, хьо ву-кх АллахӀ махлукъах тарван гӀерташ верг аьлла. Кхечеран бехк ма бехьа аьлла, хьайн жахӀал бахьана долуш. Кхин нах бехке ма бехьа, цхьаммо ма ца боху. И АллахӀ ша хьакхоьллинчунах тера ву, я цо хьакхоьллинарг оцу АллахӀах тера ду ма ца боху аьлла. И санна дерг дӀа ала деза цаьрга. وقوله تعالى, хӀокху муаллифан къамел ду хӀара шозлагӀа. سبحانه وتعالى, АллахӀан сифаташкахьа, بل يداه مبسوطتان. Дала Ӏазза ва Джалла шен карамах, шен сий долуш хиларах, шен комаьршонах а, масалан, Дала шен ши куьг аьлла сифат делла. Вай хьалха ма хьахдара юха а, адамийн санна меженаш ши, адамийн санна пхи пӀелг болуш ши, адамийн санна даьӀахкаш ши, жижигах долуш ши боху, и коьрта чу да йиш яц. Кхин дӀа дерг вай АллахӀ шен сифат ду аьлча, адамичунах, ليس كمثله شيء, цу АллахӀах тера, цуьнга тера цхьа а хӀума а дац, я ша хьакхоьллинчу цхьаннах хӀума тера а дац. И адамашкахь иштта цӀе йолуш хӀума дара аьлла, и АллахӀан сифатан инкарло я, я и иштта дац аьлла йиш яц вай. МоргӀа ду хӀинца, адамийн санна ду ца боху и цхьаммо, маьӀна дуй хӀинца цунах лууш дерг, масалан, и маьӀна дац цунах лууш дерг, масалан, хӀинца кхузахь лууш дерг, АллахӀ комаьрша ву бохург ду иза, амма куьг боху сифат дац цуьнан ала, И бакъо яц адамийн. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла цо и олучу хенахь, АллахӀ комаьрша ву дуккха меттехь Къуръан дуьззина Дала баьхна. АллахӀ луш верг ву аьлла, АллахӀ духатухуш верг ву аьлла, АллахӀ мел луш верг ву аьлла, АллахӀ дика болх беш верг ву, дика болх луш верг ву аьлла. Иштта хьаолу АллахӀо. Амма кхузахь АллахӀо шен сифат ду дийцинарг. Иза, масалан, хӀокху аят юьхье: «وقالت اليهود يد الله مغلولة», لعنة الله عليهم. Жуьгтий, Делан неӀалт хуьлда царна. Оцара вай пайхамаран заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан ши куьг дӀадихкина ду аьлла. Делахь цара, قال ابن عباس аьлла: «لا يعنون بذلك أن يد الله موثقة». Царна цунах лууш дерг АллахӀан куьйгаш дӀадихкина ду боху маьӀна дац аьлла. «ولكن يقولون بخيل». БӀаьрмециг ву боху цара и. Жуьгташ баха иза. يعني أمسك ما عنده بخلا, шен гергахь дерг бӀаьрмецигонца духатоьхна сацадина цо ца луш аьлла. تعالى الله عن قولهم علوا كبيرا. АллахӀ лекха хиларх цара бохуш долчунах цӀена ву-кх иза. Лекха хиларх воккха ву-кх иза. وكذا иштта روي عن Мужахидах дийцина, وعكرمتах дийцина, وقتادتах дийцина, والسديх дийцина, والضحاكах дийцина. Цул тӀаьхьа Ибн Ӏаббас дийшар, وقرأ, аят дийшар цо: «ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك», аьлла. Ахьа хьайн куьг ма делахь, хьайн ворхӀе хьалатесна хьаладихкина, «ولا تبسطها كل البسط», дӀадаржорах дӀа а ма даржаделахь иза, «فتقعد ملوما محسورا», хьайх бехк баьккхина волуш, гӀайгӀане а хилла охьахуур ву хьо аьлла. Оцу аятехь лууш дерг хӀун ду, Дала Ӏазза ва Джалла боху, يعني أنه ينهى عن البخل. Хьайн куьйгаш хьайн ворхӀе дӀа ма дехка бохуш дерг, бӀаьрмециг ма хила боху маьӀна ду. БӀаьрмециг ма хила бохург ду иза. وعن التبذير, цул тӀаьхьа Дала Ӏазза ва Джалла исраф дарх нахьи до, «ولا تبسطها كل البسط» аьлча, цхьа а барам боцуш, пайда боцчохь, зен, совнах дайа ма дайалахь боху даьхни. وهو زيادة الإنفاق، إنفاق في غير محله, шен меттиг йоцчохь эрна даьхни дайар ду иза боху цо. وعبر عن البخل بقوله: «ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك», аьлла. Оха ду Къуръанца оцун тафсир деш ву Ибн Ӏаббас. Оцу бӀаьрмецигалонах хьайн куьг ворхӀе хьаладехкий ма де аьлла, иштта аьлла боху цо Дала Ӏазза ва Джалла. وهذا هو الذي أراد اليهود عليهم لعائن الله, и дара боху бӀаьрмецигало яра боху жуьгташна лиънарг. وقد قال عكرمة, аьлла: «إنها نزلت في فينحاس اليهودي». Финхьас цӀе а йолуш яхӀуди цхьа жуьгти стаг хилла. عليه لعنة الله, Делан неӀалт хуьлда цунна. وقد تقدم أنه الذي قال, тафсире хьалха даьлла, и ву аьлларг: «إن الله فقير ونحن أغنياء», аьлла. Дела къе ву, тхо дехаш ду аьлла боху цу жуьгтичо. عن ابن عباس дуьйцу, قال: دخل أبو بكر الصديق بيت المدارس. Байтул-Мадарис цӀе йолчу, масалан, оцу чу ваханера боху, Абу Бакр, Дела реза хуьлда цунна, хьуьжарш йолуш, хӀусам хилла-кх. فوجد أناسا من يهود, тӀаккха оцу чохь Абу Бакрна жуьгташах цхьа нах карабинера боху. وأناسا كثيرا قد اجتمعوا حول رجل منهم. Цхьана къонахчун гондахьа хьалагулбелла хиллера уьш, يقال له فينحاس, Финхьас хилла цуьнан цӀе. وكان من علمائهم, жуьгтийн Ӏеламнахах хилла иза. وأحبارهم, церан Ӏеламнахах, ومعه حبر, кхин цхьа Ӏеламстаг вара цуьнца боху, يقال له أشيع олуш, АшиӀ цӀе йолуш. فقال أبو بكر, элира цуьнга боху: «ويحك يا فينحاس», аьлла. «ХӀай Финхьас, хьан докъазалла», аьлла. «اتق الله, АллахӀах кхера», аьлла. «وأسلم, бусалба вала», аьлла. «فوالله إنك لتعلم», Делах дуй бу ша хьуна ма хаьа, «أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم», Расулуллахи, пайхамар Мухьаммад саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элча хилар ма хаьа хьуна, аьлла. «قد جاءكم بالحق من عنده, оцу Далла гергара бакъдерг дахьаш шуна веана. تجدونه مكتوبا عندكم في التوراة, Товрат чохь вазийна шуна гуш, карош ма ву иза аьлла. والإنجيل, Инжил чохь. فقال فينحاس, элира: والله يا أبا بكر, аьлла, оцу жуьгтичо элира, Делан неӀалт хуьлда цунна. والله, хӀай Абу Бакр, аьлла, ما بنا إلى الله من حاجة, тхо Деле хьашт ма дац, аьлла, من فقر, къоьлехьара. وإنه إلينا لفقير, и тхоьга хьашт ма ву, аьлла, тхоьга къе ма ву, тхоьга нуждаться деш ма ву иза, аьлла. يعني، لعنة الله عليه, Делан неӀалт хуьлда оцу жуьгтичунна, лууш дерг хӀун ду, من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا бохуш долу аятах. Мила ву АллахӀега духалург лун верг хаза даларх а, аьлла. Делан дуьхьа сагӀа даларх лаьцна ду и аят, Делан дуьхьа ахь дӀаделла, Дала кхана долуш къемат дийнахь хьуна сов даьккхина, деба дина, юхалун дела. И аят бахьана долуш цо и аьлча, ما نتضرع إليه كما يتضرع إلينا. Цу Далла тхо хьесталуш ма дац, и тхоьга хьесталуш ма хиллара, элира боху оцу жуьгтичо. وإنا عنه لأغنياء, тхо цуьнга хьашт ма дац, кхачаме ду тхо. ولو كان عنا غنيا, и тхох кхачаме хиллехь, ما استقرض منا, тхоьгара цо юхалург хӀума доьхур дацара, аьлла. كما يزعم صاحبكم, шу пайхамар и ма баххара, аьлла. ينهاكم عن الربا, рибах, тӀаккха шуьга нехья до цо, аьлла. فغضب أبو بكر, Абу Бакр оьгӀазвахара боху, Дела реза хуьлда цунна. فضرب وجه فينحاس, оцу Финхьасан юьхь тӀе хӀума туьйхира цо боху. ضربا شديدا, чӀогӀа тохарах а. وقال: والذي نفسي بيده, элира боху Абу Бакр, цунна чӀогӀа а тоьхна, ша Делах дуй ма бу. لولا الذي بيننا وبينك من العهد, вайна юкъахь дина долуш долу договор дацахьара, لضربت عنقك, хьан корта боккхур ма бара ша, аьлла. И дина и къамел бахьана долуш, يا عدو الله, аьлла, хӀай Делан мостагӀа, аьлла. فأكذبونا ما استطعتم إن كنتم صادقين. Тхо харц дан хьовса, шайн ницкъ ма кхоччу, шу бакълуьйш делахь, аьлла, Абу Бакр дӀавахара боху. И дӀавахча, فذهب فينحاس, и жуьгти элча волчу вахара боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Элча волчу вахана, цо элира боху: يا محمد, аьлла, أبصر ما صنع بي صاحبك, хьажахьа, хьан накъосто шена хӀун дина, аьлла. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي بكر, пайхамар Абу Бакре элира боху: ما حملك على ما صنعت, хӀунда дира ахь и цунна, аьлла. فقال: يا رسول الله, элира цо, Делан элча, إن عدو الله, хӀара Делан мостагӀа, قد قال قولا عظيما, доккха дош элира цо, аьлла. زعم أن الله فقير, Дела къе ву бахара цо, وأنهم عنه أغنياء, шаьш цу Дале хьашт доцуш, дехаш ду бахара цо. فلما قال ذلك غضبت لله, цо и аьллачу хенахь Делан дуьхьа оьгӀазвахара ша, аьлла. Делан дуьхьа вахана оьгӀаз. Делан дуьхьа хила еза шу, хьан оьгӀазло, хьан безам Делан дуьхьа хила беза. Делан дуьхьа бусалба нах беза а беза хьуна, Делан дуьхьа Делан мостагӀашна оьгӀазваха а веза хьуна. ХӀунда аьлча хьуна везаш волчу, ахь хьайна веза бохуш волчу АллахӀан мостагӀий уьш болу дела. Цуьнца куфр цара дина дела. Делан дуьхьа оьгӀазваха веза хьо царна. Делахь а справедливый хила веза, Ӏедале хила веза, нийса хила веза. غضبت لله مما قال, цо аьлла долуш долчу хӀума бахьана долуш Делан дуьхьа оьгӀазвахара ша, فضربت وجهه, цуьнан юьхь тӀе хӀума туьйхира ша. فجحد ذلك فينحاس, Финхьас, оцу жуьгтичо инкарло йира боху цу хӀуманна. Вай лехьтина мунафикъ хилла и шен хилар царна цу тӀе. وقال: ما قلت ذلك, элира цо, ша-м ца элира иза, аьлла цо. فأنزل الله, Дала аят доссийра боху, فيما قال فينحاس ردا, цо бохучунна и духа а тухуш, Финхьас бохуш дерг харц а деш, وتصديقا لأبي بكر, Абу Бакр бакъвеш. لقد سمع الله, баккъал АллахӀана хезна, قول الذين قالوا, аьлла болуш болчу нехан дош: إن الله فقير, Дела къе ву, ونحن أغنياء, тхо дехаш ду аьлла. فنكتب ما قالوا, цара аьлларг дӀаяздор ду оха, дӀаяздойтур ду ша. وقتلهم الأنبياء, цара пайхамарш байар а, بغير حق, бакъо йоцуш. ونقول, кхана догӀучу къеман дийнахь цаьрга эр а ду-кх: ذوقوا عذاب الحريق, вагош долу цӀера Ӏазап Ӏовша аша тахана хӀинца эхартахь. ذلك, и Ӏазап, بما قدمت أيديكم, шу куьйгаш дина къинош бахьана долуш ду шуна, وأن الله, баккъал АллахӀ, ليس بظلام للعبيد, лешна зулам деш ма вац иза аьлла. وروى ابن إسحاق, дийцина, عن ابن عباس قال: رجل من اليهود يقال له شأس بن قيس. Шаъс ибн Къайс цӀе йолуш жуьгташах цхьана къонахчо Ибн Ӏаббасе элира боху: إن ربك بخيل لا ينفق. ХӀара аят доссар бахьана, хьан Дела бӀаьрмециг ву, цо ца ло аьлла. فأنزل الله, Дала доссийра боху: وقالت اليهود, жуьгташа элира: يد الله مغلولة, Делан куьг дӀадихкина ду, ва гу ду, бӀаьрмециг ву аьлла. غلت أيديهم, церан, царна тӀехь доӀа ду иза, бӀаьрмецкаллица а, гаттонца а. ولعنوا, цара и аьлларг бахьана долуш, царна неӀалт аьлла боху Дала, بما قالوا, цара аьлларг бахьана долуш. بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. Дала Ӏазза ва Джалла, цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шена ма луъу напха луш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла комаьршаниг, сийлахь верг ву иза. Делахь Дала Ӏазза ва Джалла хӀокху аятехь сацийнарг шен ши куьг хилар ду. الصفة الثانية, хӀинца хӀокху шолгӀа долуш долу сифат, хӀокху муаллифо хьахийнарг, اليدان, ши куьг ду, من صفات الله الثابتة له بالكتاب والسنة وإجماع السلف, Къуръан, суннатца а, салафаша берт бахарца а оцу АллахӀан сифат. Вай хьалха ма-аллара, махлукъ, Дала кхоьллинчу хӀуманах тера ду, я иштта ду, я бохург дерг, я дӀадаьлла ду шуна, я дӀадаккха дезаш ду шуна. Вай Дала хьадийцинчу сифатах теша вай, цуьнан муха бохург, иштта бохург, хӀара санна бохуш дерг, цунах дог дуьллуш ду. ХӀунда аьлча хӀокху аятехь Дала Ӏазза ва Джалла и хьааьлла дела. وأجمع السلف, салафаш, хӀокху умматах хьалха дӀабахана сахьабаш, пайхамар тӀера дуьйна цхьа, цуьнан табиӀинаш а, берт бахана, على إثبات اليدين لله, АллахӀан ши куьг ду аьлла. فيجب إثباتهما له بدون تحريف ولا تعطيل. Уьш сацадар важиб ду, и сифатах тешар важиб ду, тахьриф ца деш, таӀтӀил ца деш. Хьайгара уьш тида а ца туьдуш, я инкарло а ца еш. ولا تكييف, такйиф бохург, хьайна газдолуш долу хӀума хьайна хезна хьуна, иштта, иштта ду и бохуш, описывать дар боху. Оцунах и олу. ولا تمثيل бохуш дерг, масалан, адамийн санна ду я хӀокхуьнан санна ду алар, цунах тамсил олу. И мегар дац, и хьарам ду иза. Иза куфр тӀедахьаш хӀума ду иза. АллахӀан сифат адамийн санна ду цхьаммо алар, куфр хуьлуш ду цунах. ليس كمثله شيء, цу АллахӀах тера цхьа хӀума дац. Цхьана а хӀуманах тера а вац и ша хьакхоьллинчу. Делахь цо шен ду аьлла сифатах теша вай. Ну, муха аьлча, и ца хаьа вай. Иман дуьллу вай цуьнца, теша вай, ну, муха боху, иза ца хаьа вай. Цул тӀаьхьа, масалан, цхьадолу хаттар кхолладала тарло, масалан, Къуръан чохь и яд бохуш дерг, цуьнан кхозза кхаа аят чохь цхьаъ аьлла а хьахийна, юха жамӀанца а хьахийна иза, юха шиъ аьлла а хьахийна иза. Хьалхарниг ал-ифрад ду, масалан, كقوله تعالى, Дала аьлла: تبارك الذي, сийлахь хила, веза хила, воккха хила АллахӀ, الذي, иза АллахӀ, بيده الملك, шен карахь паччахьалла долуш. بيده, шен карахь ал-паччахьалла долуш. ШолгӀаниг тасният хьахийна, كقوله تعالى: بل يداه مبسوطتان. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, рицкъ луш, шен ма-луъу рицкъ луш верг комаьршнарг ву аьлла. Мала бохург ду, масалан, цу АллахӀа ши куьг ду, рицкъ луш шена ма лу, масалан, ду аьлла. Цул тӀаьхьа الثالث, кхозлагӀа дерг الجمع ду, жамӀан хьахийна. كقوله تعالى: أولم يروا, царна ца го, أنا خلقنا, тхо хилар тхаьш кхоьллина, لهم, царна, مما عملت أيدينا, оха тхайн куьйгашца, масалан, динчунах, أنعاما, бехкан, бохург ду, масалан, куьйгашца адамо цхьа хӀума ма дара, масалан, иштта ду боху маьӀна дац цуьнан, Дала Ӏазза ва Жалла кхоьллина ду уьш. Ша мел долуш долу махлукъаш Дала хьакхоьллина хӀума ду, масалан, адамо ша деш долу цхьа хӀума деш тӀе куьйгаш Ӏуьттуш иштта ма дара боху маьӀна дац цуьнан. والتوفيق بين هذه الوجوه أن نقول, хӀинца хӀокхарна юкъехь тавфикъ муха дийр ду хӀорш хӀинца. الوجه الأول مفرد مضاف, масалан, муфрад мудаф хилча. Муфрад единственное число ду, мудаф идафа динчу хилча. فيشمل كل ما ثبت لله من يد ولا ينافي الثنتين. Масалан, цо муфрад мудафо Далла сецна мел долу хӀума чулоцу цо, и шиъ хиларан непа ца до цо. وأما الجمع فهو للتعظيم لا لحقيقة العدد الذي هو ثلاثة فأكثر. Масалан, жамӀ Дала шен хьокъехь, масалан, цхьа жамӀан царна, масалан, إنا نحن, оха, نزلنا الذكر, Къуръан доссийна аьлча, иза, масалан, АллахӀе царна кхин цхьаъ волуш я декъашхой болуш маьӀна дац цуьнан, таӀзиман ду иза, сийлаллин тӀегойтуш ду иза. АллахӀо шен хьокъехь жамӀ далийча, иза сийлалла гучуйоккхуш ду, адамийн хьокъехь аьлча, масалан, жамӀ жамӀ хуьлуш ду. ХӀунда аьлча АллахӀ адамех тера вац, адамийн барамашца, масалан, я вуста, я таро мегар долуш дац. Цундела тӀаккха وحينئذ لا ينافي التثنية على أنه قد قيل إن أقل الجمع اثنان، فإذا حمل الجمع على أقله فلا معارضة بينه وبين التثنية أصلا. Масалан, и жамӀ вай хьахийча а, жамӀах лаххара дагардалар Ӏарбий маттахь шиъ аьлла а ду. Цигахь цхьана цхьаъ, масалан, муӀарадат, гӀовшах дуьхьало еш, гӀовшах дохош хӀума дац цигахь, ослангахь. Иза, масалан, Дала хьа ма-аллара ду иза. Юха а вайна а, вай ладугӀучунна а дӀахаа. Аса АллахӀан сифаташ вай дуьйцучу хенахь, цигахь кхо къаӀида ю, хӀора бусалба стаг ларъян езаш. Хьалхара къаӀида ат-танзихь, АллахӀ цӀанвар ду иза. التنزيه، تنزيه الله جل وعلا عن أن يشبه شيء من صفاته شيئا من صفات المخلوقين. Оцу АллахӀан сифаташах цхьана хӀумано цу хьакхоьллинчеран сифаташах цхьана хӀуманах и тера хиларх цӀанво ахь иза. И хила йиш йолуш дац. وهذا الأصل يدل عليه قوله تعالى, оцунна тӀенисво Делан дашо: ليس كمثله شيء, оцу АллахӀех тера цхьа а хӀума дац, وهو السميع البصير, и АллахӀ хезаш, гуш ву бохуш долу. Хьалха вайна хаьара, и АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цо шен сифат ду аьлча, и цӀе йолуш сифат махлукъегахь хиларх, и тера ду ала йиш яц, цунах дог дилла деза. ШозлагӀнаг вай тешар цунах, теша деза вай, АллахӀа шен и ду аьлча, вай теша цунах. Делахь а тахьриф дер дац вай. Шен долчу, гуш долчу маьӀнен тӀера кхечу маьӀненга туьдар дац вай иза. Я таӀтӀил дийр дац, таӀтӀил бохург, масалан, опровергать бохург ду, я духтохар бохург ду, я дохор бохург ду, я аннулировать бохург ду, и дийр дац. Такйиф хир дац, такйиф вай хьалха ма-аллара, описать боху маьӀна ду цуьнан, описывать, иштта ду, иштта ду бохуш, и бакъо яц. Тамсил хӀокхунах тера ду алар ду. И хӀума а хила йиш йолуш дац. КхозлагӀнаг ат-тафвид бохург хӀун ду? Оцу маьӀнах вай тешначул тӀаьхьа, قطع الطمع عن إدراك حقيقة الكيفية, цуьнан кайфият, цуьнан муха бохуш долчу оцу хьакъикъат дуй, цуьнан хьакъикъата, цунах кхиа гӀертар, цунах дог дилла деза. لأن إدراك حقيقة الكيفية مستحيل. Оцу АллахӀа шен сифатех ду бохуш долчу оцу сифат, цуьнан кайфияти, хьакъикъат, хьо цуьнга, цунах хьо кхиар иза мустахьил долу дела, невозможно долу дела. Дала Къуръан чохь аьлла: يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم, Далла хаьа царна хьалха дерг, царал тӀаьхьа дерг, ولا يحيطون به علما, оцу Далла хаарехьара го бийр бац цара. Вай цу Далла го бийр бац бохург ду, оцу Дала шен хьадийцина долуш долу сифати, кайфият, цуьнан хьакъикъате вай кхачалур дац. Ийман диллина, тхо тешна, АллахӀера ду хӀара аьлла, Ӏад Ӏийр бен кхин вайгахь хӀума дац. ХӀокху тӀехь кхачо йийр ю вай, Дала мукъ лахь, Дала цу хене дахахь, тӀейогӀучу хенахь диснарг дӀадуьйцур ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.